ប្រាសាទបាយ័នមានទីតាំងស្ថិតនៅចំកណ្ដាលនៃរាជធានីអង្គរធំប្រាសាទនេះកសាងនៅចុងសតវត្សទី12និងដើមសតវត្សទី13ដោយព្រះបាទជ័យវរ្ម័នទី7ប្រាសាទនេះមានតួប៉មនីមួយៗមានមុខ4ដែលមានកម្ពស់49និងកម្ពស់ខ្លោងទ្វារចូល5ទៀតសរុបទាំងអស់54កម្ពស់ដែលតំណាងឲ្យខេត្តក្រុងខ្មែរទាំង54នៅសម័យកាលនោះមានអ្នកប្រាជ្ញមួយចំនួនបានគិតថាមុខទាំង4នោះតំណាងឲ្យព្រះពោធិសត្វលោកេស្វរៈនៃព្រះពុទ្ធសាសនាមហាយានអ្នកខ្លះទៀតគិតថាជារូបតំណាងព្រះបាទជ័យវរ្ម័នទី7ប្រាសាទបាយ័នមានប្លង់3ជាន់ជាន់ទី1និងទី2មានថែវដែលមានចម្លាក់ដ៏ល្វីងជ័យអម្រាមនៅកណ្ដាល16និងស្ថិតនៅជាន់ទី3មានរាងការក្រវ៉ាត់សំណង់ប្រាសាទបាយ័នមានលក្ខណៈស្មុគស្មាញទាំងថែវផ្លូវដើរនិងជួនតាក្រៅពីទឹកមុខញញឹមនៃរូបបាយ័នប្រាសាទនេះមានចម្លាក់ដ៏ល្អប្រណិតដែលរៀបរាប់ពីរឿងទេវកថានៅថែវខាងក្នុងនិងខាងក្រៅរៀបរាប់ពីជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាជននៅសម័យអង្គរមានទាំងផ្សារការនេសាទពិធីបុណ្យល្បែងប្រដាល់ជូនវ័នលោកនិងថែមទាំងមានការរៀបរាប់ពីព្រឹត្តិការណ៍ប្រវត្តិសាស្ត្រចម្បាំងនិងព្យុហយាត្រាជាដើមចម្លាក់នោះឆ្លាក់បានជ្រៅជាងនៅប្រាសាទអង្គរវត្តតែមានលក្ខណៈសាមញ្ញទិដ្ឋភាពនៃចម្លាក់បង្ហាញដោយផ្ទាំងតាមជួរ2ឬ3ជួរKuil Bayon terletak di pusat Angkor Thom. Candi ini dibangun pada akhir abad ke-12 dan awal abad ke-13 oleh Jayavarman ke-7. Kuil ini memiliki 4 menara, masing-masing dengan 49 puncak dan 5 pintu gerbang, dengan total 54 puncak yang mewakili 54 provinsi Khmer pada saat itu. Sebagian ulama berpendapat bahwa keempat wajah tersebut melambangkan Bodhisattva Lokesvara dalam agama Buddha Mahayana. Sementara sebagian lain berpendapat bahwa keempat wajah tersebut melambangkan Jayavarman ke-7. Kuil Bayon memiliki 3 lantai. Lantai pertama dan kedua memiliki galeri dengan ukiran yang sangat indah. Menara di tengah lantai 16 dan di lantai 3 ini berbentuk seperti salib. Pembangunan Candi Bayon rumit dengan galeri, jalan setapak, dan tangga. Selain wajah Candi Bayon yang tersenyum, candi ini juga memiliki pahatan mewah yang menceritakan mitos-mitos di galeri dalam dan luar, menggambarkan kehidupan masyarakat pada zaman Angkorian, antara lain pasar, pemancingan, festival tinju, sabung ayam, del. Ada juga deskripsi peristiwa sejarah, pertempuran dan pawai. Patungnya lebih dalam daripada di Angkor Wat, tapi lebih sederhana. Tampilan patung diwakili oleh 2 atau 3 baris panel. Bayon Temple is located in the center of Angkor Thom. This temple was built in the late 12th and early 13th centuries by Jayavarman VII. The temple has 4 towers, each with 49 peaks and 5 gateways, for a total of 54 peaks representing the 54 Khmer provinces at the time. Some scholars think that the 4 faces represent the Bodhisattva Lokesvara of Mahayana Buddhism, while others think that they represent Jayavarman VII. Bayon Temple has 3 floors. The first and second floors have galleries with exquisite carvings. The tower in the middle of 16 and on the third floor is shaped like a cross. The construction of Bayon Temple is complex with galleries, walkways and stairs. In addition to the smiling faces of the Bayon Temple, the temple has luxurious sculptures that tell myths in the gallery inside and outside, describing the life of the people in the Angkorian era, including markets, fishing, boxing festivals, cockfighting, etc. There are also descriptions of historical events, battles and marches. The sculpture is deeper than in Angkor Wat but simpler. The view of the sculpture is represented by 2 or 3 rows of panels.
วัดมายนตั้งอยู่ในใจกลางนครธมวัดนี้สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 และต้นศตวรรษที่ 13 โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 วัดมีหอคอย4 หลังแต่ละหอมียอดเขา 49 ยอดและประตู 5 แห่งรวมทั้งหมด 54 ยอดเป็นตัวแทนของ54 จังหวัดเขมรในขณะนั้น นักวิชาการบางคนคิดว่าใบหน้าทั้งสี่เป็นตัวแทนของพระโพธิสัตว์โลเกศวรแห่งพุทธศาสนานิกายมหายาน ในขณะที่บางคนคิดว่าใบหน้าเหล่านั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 วัดมายนมี 3 ชั้น ชั้น 1 และชั้น 2 มีแกลเลอรี่ที่มีการแกะสลักอย่างประณีต หอคอยตรงกลาง 16 และชั้น 3 มีรูปร่างคล้ายไม้กางเขนการก่อสร้างวัดมายนมีความซับซ้อนด้วยห้องแสดงภาพ ทางเดินและบันได นอกจากใบหน้าที่ยิ้มแย้มของวัดมายนแล้ว ทางวัดยังมีประติมากรรมหรูหราที่บอกเล่าตำนานในแกลเลอรี่ทั้งภายในและภายนอกบรรยายถึงวิถีชีวิตของคนในยุคเอ็นคอร์ทั้งตลาดตกปลาเทศกาลชกมวยการชนไก่และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีคำอธิบายเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ การต่อสู้และการเดินขบวนด้วยประติมากรรมนี้มีความลึกกว่าในนครวัดแต่เรียบง่ายกว่า มุมมองของประติมากรรมแสดงด้วยแผง2 หรือ 3 แถว